Apuni khan bi utha logot ki kore? Phone hi chui thake hola. No, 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 not me. Dangor sab hua tu phone sabole time hi napai. Ami laga salary kiman ase jane? Nukubo de. Hoile bi delivery boy 10 ta tu pali bole paribo. Acha, etu 2000 laga toothpaste bi biya tu nohoi to. Hoile bi, I am a simple man. Dangor sab ekta office te walking ja thakishe. Etu tu slow motion te sabi. Good morning, sir. Yes, sir, I know. Before you say anything, etu sal laga ama khan laga new project tu ki hobo, moi thik pra bhabana karne work out kurina ase de, sir. Etu ama khan online business te ama khan la marketing tu ghusibo lage. Ama khan la product tu hali kena, utu keneka keneka follow up kurina, ki step loi kena jabo, thik thak moi work out kurina project banai loise de. And I know that this year appraisal piche te tu thik moi ki tu apuni plating tu thibole ase. To sir, I hope this project you like. What do you say, sir? Olop rukhibi de. Ama khan toh olop alag rasta te ja nishina ase. Termination letter thik na ase moi ke. Mistake hua ase na ke? Ekbar kotha kuribo de boss ke. Hello. Hello. Kinaka ase? Bhale ase, ama. Aro apuni khan bi kinaka ase? Hoi, mohan bi bhale ase. Acha, moi apni ke call kura toh, apni la bhini toh college la admission karne tate phale ahibo koise. Toh tai la friend taijun next week Tuesday te ahi ase. Toh apni jai kena taijun ke pick kuri lobi. Acha, acha. Kiman baje nishina te jabo na? Punchibole ase na tai khan toh? Tahan 7 ena te pungji jabo, toh napahori kena jai kena pick kuri lobi de. Acha, acha. Acha, thik ase, toh rakhi ase. Acha. No. Are, iman jaldi ahishe? Ama para 7, morning 7 eneka te ahibo koi thakishe toh. Aro apuni la friend toh kote ase? Moi la friend toh next week tai la mota logote ahibo koishe toh, moi ekla ahishe. Ekla? Moi ke nohoile bi ama ke phone kuribo lage toh, ekla ekla kile birai ase? Ajikali laga situation bi iman bia ase, jani na apuni bi maiki ekla birabole toh. Moi apuni log kotha kuri ase o. Hoi, moi bacha nahoi jishe ho, huni ase. Moi ke bacha nishina kotha nakuribi. I can take care of myself. Take care. Tui laga satini nishina boyfriend para take care kura. Moi la friend la galti eku nai tate. Tahan toh eman bhal para ja ase. Misa mishi bira nohoi toh tai jun bi. Enika laga friend khan logot nibirabi, life spoil hoi jai jabo tui laga. Jani ase o, jani o. Apni etia dangor company te hoise, over dangor sab ena bohi ase koina jani ase o. Hoi, hoi, hoise. Tate apuni laga room ase de, tate jai kena change kuri loi lobi, aro rest kuri loi lobi. Moi bi office te jabole ase, late hoi ase. Thik ase, boss. Apuni khan bi utha logot ki kore?